Assalomu alaykum xalqim. Men Sido shaxsaniyam Taxtako'p rayonidanman. Men 2012 yilda Taxtako'p rayonidagi musiqali shkolda o'qidim. Mo'jizada 2017 yil bitirib, 2020 yil Nukus qanigilistirilgan madaniyat maktabinda Qayratdin og'adan, Qayratdin O'timuratovdan ko'plagan qo'shiqlarni, dastonlarni o'rganib keldim. Hozirda Nukus Ажнез атындағы Нұрс мемлекеттік педагогика институтында бірінші курс студентімен сіздер мына қосымды ұнаған болса қолдау-қуаттыларыңызды сұраймын. Алда или концертлерде көптеген тәдбірлерде көресіздер деймін. Сау болыңыз. Шаршамаң, халық қызметінде шаршамаң. Дауысыңыз жақсы екен. Рахмет. Халық қызметінде еш уақыт шаршама. Мерекеге
Достар, біздің видеомыз ұнаған болса, видеомызға бір дана лайк басып, осы қарындасымызды қолдап-қуаттайсыз деген үміттемін. Бір дана лайк басып, каналымызға ағза болып, видеомызды енді көріп отырған қаласпенттер болса, каналымызға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Жақсы-жақсы видеолар біздің каналдан шығып барады, достар. Бәріңізге рахмет.